Ubuyaphi? Tshepo wewala Hayi mani ngiyakuzwa wena. Sure. Ungathi nje uthi ngibuyaphi, uyangibuza ukuthi ngibuyaphi. Ungangishiya ngiyi-one la endlini. Uyazi ukuthi ku-dangerous kanjani ukusala ngiyi-one la Sisi, endlini. sisi, sewukhulile manje. Ungangibuza ukuthi ngibuyaphi. Into yokuqala uma ngiphuma la ngiyofuna ukudla ngithi. Angithi ulambile. Mara Ngikuzamela Tshepo ukudla. sengikhulile mara njengoba Wena kumele ungibuze ukuthi ngiyenzani, ngibuyaphi, ngitshwana nobani, ngidate bani. Ayifuni wena leyo. Kodwa ngisele nawe kwamele u-understand. Ngiyakuzwa ngithi kanti ufuna ngiyenzeni, ufuna ngilale nawe. Hayi come on wena, uyanginyanyisa wena man. Mara nawe uyanyanyisa lento yenzayo. Ungangiphenduli wena, into uyazidelela nje kuphela ungitshela into engitshela Hayi into. vele uyanyanyisa. Pinky ngikhuluma nawe wena. Hayi. Ungathi ngiyanyanyisa wena. Hayi vele. Hayi. Yabona Pinky wena. Hayi. Ah man fuck off wena man. Hayi fuck off hayi. Eish. Sis. Msek manje wena uthi ngigcine nini angisakwazi kuhambani ngempilo yakho. Ya baby ngikhona mina just la ukuthi la ngibhizi nje la kuphela ngey'ncwadi. Ubhizi? Yes of course. Ah mani ungenza isilima wena mani. Khona inyoni ongihambela naye emuva. Cha akekho mina. 2 months ngingakuboni ubhizi uzotshela ukuthi mina ngiwena ubhizi. Angifonile ngithi. Anginamali uyangibona nawe ngiyaziherezela ngiphushe elokishini ufuna ngenzeni? Njalo nje wena ukhulumena. Ulibele ukuthi uthanda mina kuphela kunini ngigcine nini? Ubuya sowufensi sowugcoke kahle kuyenzakalani ngempilo yakho? Hawu baby kanti yini? I've got parents bro. So namafoni anama WhatsApp awungitsheli wena ngahle kahle khona lento ongangitsheli yona wena khona lo makhwapheni ohamba nawo. Akekho Sporo Ah mani uthi akekho. angijwayela wena khona lento ongangitsheli yona. Askies baby but like there is nothing. I only love you, okay? Ah man, hayi man, hayi man, ba serious nge-relationship yami nawe. Okay ke la Same story, uhlezi usho kanje but manje uyazi ukuthi nami ngiyakufrostana but uma ungangiboni usho ukuthi mina ngenzeni. Baby, ngithe sorry. Ngiyafunda. Sinini nini uyafunda? Sinini wenza into zakho kahle kahle wena ukuthi Echa. Secha yini? So wena, sechekela moja things la. mama mina fuck off. Esa ungale ngisondele. Ubani wena? Ungathi ubani uzoyenza? Ubani wena ungazongikhwajisa? Uyangazi wena. Uyangazi wena. Ubani? Ithi into wani awume kancane wena. Awume wena, awume. Mama echa echa mina akusikhona house ne. Mawuthola le or uthe somewhere. Wabuza ngithi wabuza ungangibona kanje wena man. Kasilami leli wena. Yes, ungazongikhwajisa kuselokishini lami la wena. Uba mina ngumagolide sana ngiyongeza next. Amagolide wani udume? Awungazi awungazi. Eh, amagolide wekwenzani? Amafashion okwenzani? Echa boy mina ngakenza le film ngakudlala phansi man 7 man. Ah, ngazongikhwajisa. Ungathi ngazongikhwajisa Ah, wena. ngazongikhwajisa wena. Ubani wena? Isiporo le ekhwesini le ngazongitshela into ongayazi wena. Nisuke la eshadini notshona le fair. Ngafuna sesicabane sana. Intwana encane masiporo come on sana wenzani? Relax sana iba grand bye sana. Ngiyabona ntona enyani sana isiporo. Ngikhwajisa amagolide enyani ongasiki. Uyafihla kufi Esimole ntwana enyani man come on isiporo sana hayi sana hayi sana hayi. Uyangiphoxa sana. Ngiyabona ntwana hayi isiporo sana wena. Isiporo. Mina usuyangibuza manje ungazonginyanyisa. Ngibona ukuthi uyangibhedela lo muntu angisho. Uthini vele lona? Uzongitshela into enganangcondo ukuthi umagolide umagolide ngodume ngalo magolide. Yimi usiporo la kusekasi lami la wena. Ngama yes. gold obviously. Ah man ngingangikwajisi kanje yangihlanyisa le nje amazoyenza kanje kusekulokishini lami phela mina. Obvious baby, uwe ke like isikhokho ngithi sonke siyakwazi lokho. Ya yimi isikhokho sala ilokishi lami leli kuyaziwa vele ukuthi ngisikhokho. Okay ke baby, so la siyenzani ke for tonight? Ah namhlanje ufike leli. Jack. Dog. Awe yazi ntwana ubani lo muntu nyana wenu lo? Ubani lo magolide nyana wala ekasi? Wenzeni magolide manje? Uzongifaka la ekasini. Ah. Ubutshela ukuthi into ezoqashisa umagolide yini manje ngalo lawo siphiphizela manje ufuna simphathulele imoto. Funa siyithathe le moto yakhe lo akasazi. Ah kuleka boy kuleka. Jack mina sanini manje sorokwashisa le nto nomagolide manje. Awuthi ifika la yimi nomabhebeza wami. Izofika izongibamba ngamawashini. Ama lentwana kumele sigcwalisele lentwana manje. Kumele siyilande lentwana manje kumele sibambe ngabo ayi2 ntwana. Mina ngithi oro awuthi. Sitholi anja yami. Vele shami skin. Anja! Ezithabi. Yeah, I'm fine. Ayetha mani yetha yini. Phela ngomani ne? Ngakubona ngishayile round mangithini mfethu uphethe la. Stuff. Izinto kumele zenzeke. Yeah, mawuthini ke? Yeah, kumele kwenzeke izinto. Ah ngithembe uphethe inja khona, uphetheni la? Uphethe izinto. Ngiphethe umshini la. Ayi. Ungadlali-ke ngalento nalabafananyana bakho kancane abangcolile. Ah, ntwana encane ngenza. Angeke ngenze. Into yomsebenzi fana, ungangibhayizisi. Right, yazini. Ami kancane ngisebenza ngathi sikhuluma ngami ntwana lesi. Ngiyazwakala manje mancane la. Alright. Echa. Echa ngiringa nani nina? Ngiringa nani ngithi echa. Hi. Ah, hola hola. Angijabele sana. Jive. Jive. Hey wena Jive, come on Jive, ngibona Jive sana. Hey Jive wena. Jive wena. Jive. Ah, sorry man. Jive, Jive. Asi. Oops. Oops. Hey Jive wena. Jive. Sorry. Yeah son. And then wena? Hayi mfithu. Asi. Toilet. Ngiyacava ukuthi Toilet. Hey siya wena. Toilet. Toilet. Hey. Ah, makantwana. Toilet wena. Ntwana sure ke. Azongiphaphela nini? Next time ngingithole ngekho la. Malafing, angibeke sale sibala. Usijwayela le mfana man. Hlanyisa man lekwenzakalani. Hey my sister. Sure. Angitshele ke. Ngifuna nje ungibekela nje emadayisi. Hey, sewudlala amadayisi sana. Mfethu uyazi ngiyazi ngizamanyana. Hayi ukuthi ngidlala amadayisi ukuthi Uzame emadayisini. Angicela ngibeke mfethu. Akuna stress. Sure. Akubeke ukubeka. Alright sharp. Asivale ke. La ngayi ngasekhonini. Alright. Alright sure. Okay. Into ngamele sisibambe. Sizoyibamba ngada emadayizini. Sulanda ngo7 iyaqhuma ngo7 Ntwana emadayisi. siyibambe emadayizini ngisijwayele kabi le ntwana lena man. Endoda. Ashaya isilolo. Ashaya isilolo siyabuya kuye lo. Siyibona le ntwana. Wena ngo7. Yo, I'm Maria Jaiva, baby, ngibonile. Ujwayela kabi lenkosi yakho nawe. Eh. Ayangiphaphela lo. Akujwayela kabi mntana ukutshelani. Ayangijwayela. Eh. Uyadliwa. Shaya isonto kaloku. Esonto wena. Hambana manje. Bonakala u6. Ah manje Indaba yayenzi. Bona nawe wadi leli. Crap. Awutholi wena sana, awutholi. Let's go. Awutholi. Let's move manje. Let's move. Let's move. Let's move. Let's move la. Ngiyadliwa la madoda. Siya baba. Fat Bob. Crap awushoni. Hey, Ngiyathenga. Hey, Fat Bob. Echa. 20 rand ke. Uzintroduce ngithi wena. Shala. Ngiyadliwa la bafana. Ngiyadliwa la bafana. Echa, angikali dayisi lapha. Ash. Ngidliwa na ka. Manje wena. Manje. Ash, bana. Eh baba. Thuseka tomato. Eh mina ngumagolide ke ngenze next. Makolite wani wena sani ngidliwa la. Ngidliwa la wena. Wena. Wani? Mina ngumagolide sange ngenze next. Wani wena? Ebashita. Ningekeleni. Makolite wani wena? Magolide ngeke ngenze next wena. Ngeke ngenze next wena. Kancane. Angeke ngenze next wena. Izwile ngaleli ding liyazi. Wena Angazi wena. Wazi ngeke ngenze next. Kancane baba. Uzwile ngalento le. Usibongo ndoda. Usibongo wahlaliswa ile outline mfethu uye manje yini manje. Ahlala amadayisi. Ahlala amadayisi. Ahlala amadayisi. Ahlala amadayisi. 200 two set game. Tuze game ngidliwa nani? Ngiyawina la. Ngirasela la. Uzonginyanyisa nje. Mali yakho into yakho mfethu. Masonginyanyisa la. Yonke into yakho mfethu. That's my set. Set. That's 10. Set. Sure. Set. Kule madoda. Satholisa amakolite mfethu. Clever. Ah machima. Sure. Nyoni. Yabona leyo Madoda. Step high surely le. Ah mina uyancane madoda. Come on, masiswele intwana manje. Ah uthi Amajita masefika nina mana amajita. Amagolide nyana bamajita. Amajita mthini manje. Fecha. Phone down majita. Phone down. Imalini. Ehlakazini. Uyasichava le siVersace njalo. iVersace le yabo. Angazi majita. Uzani. iVersace yazana. Bro. No, machine. Tshepo yini? Kwenzakaleni? Ngikhothile sister. Tshepo. Ngikhothile sister. Yabona kena wena ulimele nemina ngilambile manje. Ngenzeni manje? Ngenzeni? Mama ngenzeni? Mina sithi ngilindile ukuthi uyabona ngilimele manje nesithi ukuthi ulambile. Mina ngikuthumanga ukuthi uyenza so uzulimale wena wayenze so. Wonke ngisizi kanti ufuna nokudla la wonke ngisizi kanti. Mina ngikuthumile ukuthi uyolimala njengoba sofuna ngikusize. Kanti ufunani ke? Idla mina ke. Wa ngizokudla kamampela phela mina ngizokudla. Nabona ngilimele. Kasetho noma years wena. How many years awusangazi manje? Somdala man una 18 years awuzama ukuthola umunye umuntu ohlala naye. Uyokulumbuzo uthi nginjani ngiyangibona nginjani nesithi umuntu uthi Angingahambe ngamane ngihambe ngiyohlala nabo auntie. Angifuni auntie, angifuni auntie la ekhaya. Ungangitsheli ngo auntie, foko ngo auntie wena man. Auntie uyakulala ubaba nobaba, that's why sele sithu kanje. Angifuni auntie la endlini. Abo auntie babazokhona ukunginakekela, ngisho wena ufuni. Ngoba ukwazi ukunginakekela. Angifuni auntie uyakulala ubaba nobaba, that's why sele sithu kanje. Angifuni la bayaloya futhi abo auntie man. Uneshoyo ukuthi abo auntie bayaloya. Yazini. Wenza into zakho, bheka manje unjani? Yazini, ngikubona foko ngibona yazinzana man. Sho. How are you? I'm fine. You may take a seat. No, come back. I mean, you may sit down.